Gua nggak pernah takut. Yang gue takut. Yang gue takut. Sama bini. Jawara takut bini. Yang begitu. Bang, goreng emping enaknya yang garing. Udah matang taruh di piring. Eh bang, punya batu lu gak usah nyari, minta batok leher lu nih gue bikin jadi suling. Jatuh di lapak, jalanin jurus kaki hidup, Bang. Terus? Lu kalau ngomong jangan asal nyenak, terbatok pala lu bakal gue kampak. Bang, terakhir kali gue bilang, bang, tolong beliin Tuan Raja si peci hitam buat pergi ke pesta hajatan. Maksudnya? Ini hari gue malas sama namanya berantem. Mending kita jalin tali persahabatan. Ya, salam enak. Bang! Tampar lagi gue. Perutnya Coba nggak tadi boleh. gimana? Masa kayak lu Gini, iya gini. Tuh, tuh bisa mampus. Jangan kita dibohongin, Bang. Eh, go. Eh, go. Go. Tangannya lu ke muka, gila. Eh, go. Bes. Bes, bes. Eh, gila. Itu keras penting. Jantung apa sakit? Ya, bentar ada gilirannya. Panas. Habisin. Habisin aja. Ya udah lu main di ubin sana. Bang Jamal diketawa ya Bang Jamal. Ayo babe. Babe, babe. Bes, bes, bes. Ayo. Gimana tadi? Main aja buruan. Di bawah sini tuh. Oh. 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 Lah, mau begini settingan. Eh, Daki yang kena. Sini lo, lu bilang katanya mau gue gigil beginian. Eh jadi nih 20.000. Gua cuma tol kota. Bang, kalau ngomong bener bang, hujan bang, gerimis. Ayo, lu. Udah habis, sabar udah habis. Kacau kan. Bes. Empat dalam muka lu. Golok lo kemana, Bang? Golok lo? Hah? Iya, gimana? Ya, dua-duaan tuh. Ayo aku punya dua. Nah, gua udah habisin. Gua aja buruan. Tenang tuh. Panas nih. Ya, copot. Lagi. Ya. Ayo udah siang. Eh. Jangan, jangan. Besok ulang tahun. Iya, besok. KJP-nya nggak keluar kalau lu kena bijinya. Bang kalah juga. Lawannya kepok. Oh iya benar. Bang. Waduh lagi. Mana itu Bang jatuh tuh Bang? Cuma baru tadi ada yang sekarang abang yang maju. Oh, masih nggak ada lagi Bang? Masih ada. Oh, masih nggak ada. Siapa? ya? Ngapain mampet film itu pakai sendal? Ya ganteng banget. Omelin Bi. Jadi kisah ke sini mau apa? Hebat bener di sana. Dia ngomongnya apa? Dia ngomongnya apa? Eh lu ngomong-ngomong jangan ngomong apa. Lu makan aja pakai ikan teri. Lu Anak kemari sama siapa? Gue sama rombongan mau dudukin Tuan Raja gue bersanding. Sekarang lu hitung pengantin laki lu sama pengantin cewek pas gak? Pas. Pokoknya kurang pas. pengantin laki lu sama siapa yang kalau? Pokoknya ada. Gue yang maju gue. Gua masuk aja. Ayo. Di sana bawa apa kemarin? Gue bawa bawaan banyak. Eh, kemarin lu bawa. Gue bawa. Di sana mau masuk ke dalam. Iya. Kenapa lu? Paksa. Iya. Eh jangan lu. Jangan begitu. Siapa? Bekeras sana. Bekeras gue. Mau apa lu? Sana jago. Jago lah. Udah kalau jago ada biang dua telur. Lah terus?